Nahum a lian 3. Zuauna le mi thahna tawh a kidim khuapi, bantop ding tampi a omna khuapi, tu-in a siacip ding hita hi. Ngai un, sakol kisatna a ging, lengpei kigawi, sakol koplenna kheging, sakol leng a tuan lauhlauhna gingte, sakol tungtuangte galsimna, namsau phe zalzal, teipi te zalzal, misi luanghawmte simzawh ding hi lo. Kicingin vum venvan, tuate tung mah tawnin gal kido. Nineveh khuapi in a paktatna hangin gim thuak hi. Ngaihbang melpua in bum siamna nei a, minamte zolin a khem hi. Tua ahih manin vanglian Topa in hih bangin ci hi: Nineveh khuapi aw, gim kong pia ding hi. Na nik kong hawkkhiatsak ding a, minamte in na guak omna hong mu ding uh a, na zumhuaina teng hong mu ding uh hi. Nang hong huatbawlin nin bulom tawh kong kidimsak ding a, mite in lamdangsakna tawh nang hong en ding uh hi. Nang hong mu khempeuh nungkik gai-in Nineveh khuapi siacip ta hi. Kua in khasiat ding ahi hiam ci ding uh hi. Ahi zongin nang a hong hehnem nuam kuamah om lo ding hi, ci hi. Nineveh aw, Thebes khuapi sangin a ginazaw kisa zenzen na hi hiam? Amah zong a kimkotah tui in um ci-a, amah a dal ding nei-a a kulh dingin a kimkotah tui om hi. Nal gundung gam khempeuh uk khin ahih manin genzawh lohin a vanglian hi. Put mite le Libya mite zong ama pawl ahi hi. Tua bang hi napi-in Thebes khua mite kipuakhia-in sal a suak uh hi. Konglak mun citengah a tate uh kisatlum hi. A miliante sikkol kibulhin kipuakhia a, amau a man a galte un amaute a hawm uh hi. Nineveh khuapi aw, nang zong zukham bangin khua na phawk kei dinga, na galte kiang panin tai-in bukna na zong ding hi. Na kulh muanhuaite pen theigah minzun mahmah tawh kibang dinga, a kung sing lecin a gah na kam sung a hong tu tawh kibang ding hi. Na galkapte numei bang hi lel dinga, na galte a lut zawh loh nadingin na gam sung kihu zo lo ding hi. Na kulh kongpi zawlte mei-in kang tum ding hi. Hong ki-um cihna na nan nadingin tui tawi-in na kulhte ciangbeh inla, leisek a sek dingin buancil in. Leisekna kuang a baihsa in nei ta lecin zong tua bang na hih laitakin mei-in hong kangtumin galte in hong vat tum ding hi. Kauphe honpite in an a nek tum bangin nang na beimang ding hi. Kauphe bangin tampi tak na pha khin uh hi. Vana aksi sangin a tamzaw sumbawl mi na om khinta uh hi. A kha zalin a lengmang kauphe honpi bangin tu-in amaute om nawn lo uh hi. Na uliante uh ahih leh phalbi hun lai-in kulh tungah a bawm miamua, ni a suah ciangin lengkhia mangin a omna mel a kithei nawn lo kauphe hon tawh kibang uh hi. Assyria kumpipa aw, na gam sung a ukte sita a, na uliante ihmu paisuak uh hi. Na mite mualtung tengah kithehthang a, innah a kaikhawm ding kuamah om nawn lo hi. Na liammate a dam theih nading om lo a, na meimate a dam thei lo pawl ahi hi. Na thuakna thu a za mi khempeuh in lungdamin a khut uh beng ding uh hi. Bang hang hiam cihleh na gitlohna a thuak kha lo kuamah om lo hi.